Mae ffonio drwy Wi-Fi yn caniatáu i chi wneud galwadau ar eich ffôn clyfar gan ddefnyddio cysylltiad ar rhyngrwyd pan nad oes gennych chi fynediad at eich rhwydwaith symudol. Gall hyn fod yn ddefnyddiol, yn enwedig os ydych chi mewn ardal lle mae'r signal symudol yn wael ond mae rhwydwaith Wi-Fi ar gael. Gall hyn fod yn eich cartref neu'ch gweithle, mewn canolfan siopa neu westy. Mae modd ffonio drwy Wi-Fi ar lawer o ffonau clyfar, a does dim angen i chi lwythio apiau eraill i lawr. I alluogi ffonio drwy Wi-Fi ar iPhone, ewch i gosodiadau, wedyn data symudol, wedyn ffonio drwy Wi-Fi, yna newid y togl i alluogi ffonio drwy Wi-Fi ar y ffôn hwn. Os oes gennych chi ffôn Android cydnaws, bydd ffonio drwy Wi-Fi i weld yn y ddiwyslen gosodiadau, efallai mewn is-ddiwyslen fel gosodiadau rhwydwaith neu gosodiadau galwadau, yn ddibynnol ar eich math o ffôn. Nid yw pob darparwr yn y Deyrnas Unedig yn cynnig y nodwedd ffonio drwy Wi-Fi, ond mae ar gael ar bob un o'r prif rwydweithiau. Cysylltwch a'ch darparwr os nad ydych chi'n siŵr a yw eich pecyn neu'ch ffôn yn ei gynnig. I gael rhagor o wybodaeth am sut mae gwella signal eich ffôn symudol, ewch i ofcom.org.uk.